Hobi, dan ini adalah seri terbaru yang bernama alat-alat yang anak-anak yang lahir di atas 2010 tidak tahu sama sekali. Nah, sekarang di episode ini kita akan mulai dengan mesin ketik. Mesin ketik ini dibuatnya itu kayak 999 kayaknya. Salah kurang atau enggak? Sebenarnya aku punya yang satu di 19 yang dibuat dari 1969 sih, tapi udah hampir nggak bisa dipakai. Mesin ketik pertama saya adalah mesin ketik yang punya opa dulu, pas dibuat dari 80-an. Yang pas aku buka ada, ya ampun, baik ada stiker yang Fanta bla bla bla. Aku langsung diambil stikernya semua. Aku pusing, kenapa ada stikernya kayak gini, aku tadi bilang. Setelah itu aku memiliki mesin ketik kedua. Itu saat aku lagi mau nonton TV, kayaknya beberapa setahun lalu ya aku punyanya itu. Aku lagi nonton TV, relaxing biasa kayak mama yang lain. Setelah itu tiba-tiba bapak pulang, aku dapat mesin ketik baru. Itu mesin ketiknya buat tahun 1969. Dan mesin ketik ini adalah hadiah bapak saat aku sunat. It's not family story. Oke, mesin ini fungsinya itu seperti komputer yang kita semua punya di rumah. Kalau mama kalian pasti punya satu. Dan mesin ketik kayak ini itu pertama dibuat oleh Henry Wells di 1714. Itu mesin ketik pertama yang pernah dibuat. Tapi ya ampun, tapi sayangnya pas itu dipasarkannya itu hanya pas saat era 800-an oleh Mr. Scholes. Aku nggak tahu itu dipronunciasinya salah atau enggak, lupa. Nah, itu kenapa aku nggak akan mengetik satu kata dengan ini. Oke. Ambil sebuah kertas, terus masukkan dalam sini, dan di sini ada putarannya seperti ini, dan harus kayak giniin. Nah, sampai sini kayak gini. Nah, sampai sini harus kayak gini supaya bisa di attach. Bener atau enggak? Pengundi. Nah, setelah dipasin, kita bisa menulis kayak seperti ini. Kita harus menulis seperti ini. Harusnya nulisnya itu seperti ini. Like dan subscribe. Ini cuma example-nya doang. Nah, ini adalah tulisan-tulisanku. Ini tuh tentang petualang Pak Kesana yang aku tulis original waktu itu dengan mesin ketik ini. Pernah sih aku satu kali, tapi sekarang jarang dihitungnya karena aku lebih main game karena sekolah. Nah, fakta menariknya mesin ketik adalah karena tintanya mereka itu berupa pita. Nah, saat aku buka ini saat aku buka ini akan seperti ini. Jadi ini seperti tintanya itu seperti ini. Jadi agak-agak susah nih. Jadi tintanya itu bukan cairan. Nah,
jika kita taruh bosan ini bakal sini. Dan juga jika kita juga ini itu akan bergerak sendiri karena ada mesin-mesin bawah sini. Bisa di-explain, aku tidak tahu kenapa. Fakta menarik yang berikutnya adalah ini bisa dua warna, merah bukan merah putih tapi merah hitam. Tapi yang biasa itu hitam doang, tapi ini yang very rare occasions itu bisa merah hitam. Kalau mau hitam, kalau mau merah kayak gitu otomatis. Nah, cara untuk mengontrolnya itu di sini. Ya kan? Sebenarnya ini rumit banget loh. Really? Menurutku, kehebatan mesin ketik zaman dulu adalah karena mesin ketik ini tidak perlu baterai. Nah, baterai komputer sekarang itu cepat lowbat sih. Ada yang bisa cepat lowbat, bisa yang itu, yang bisa yang lama lowbatnya. Habis itu, tapi ini tuh nggak perlu baterai, jadi mau dipakai lama-lama aja ya nggak apa-apa, asal jangan salah ngetik karena tidak bisa dihapus. Nah, itu membuatku merasa kita akan menuju kelemahannya. Let's go. Kelemahannya adalah jika mau ditulis itu nggak bisa dihapus, cuma bisa ditimbal dengan ini kembali, habis itu ditambal atau ditambal, habis itu terusin aja. Habis itu kelemahannya adalah ini sudah mahal-mahal, dan juga kelemahan yang lain adalah tintanya kadang-kadang kering, lebih bisa cepat kering daripada tinta printer. Mesin ketik ini bisa dibeli di toko online atau e-commerce, dan kadang-kadang ini itu susah banget perawatannya dan susah sekali mendapatkannya. Jadi bapak saya harus susah cari semua toko online dan e-commerce untuk melihat ini. Oke, jadi mesin ketik ini sudah hampir musnah karena pengembangan teknologi yang pesat. Nah, tapi aku mau bilang sama teman-teman, kalian harus mencobakan ketik. Sekalinya sepertinya harus yang sekali di dalam hidup Anda harus try ini kayak ginian. Oke, sekian reviewnya. Dan stay tuned untuk barang-barang klasik lainnya. Bye!